Nos t'akinan awe pa promove un caminata cu nos ta bay tin diasabra, dia 30, en conexion cu e luna di april, cu ta e luna di prevencion di abuso di mucha. Y nos kier esaki cu un caminata y nos ta invita principalmente mayornan pa trece nan yiunan, pa asina por duna mee na algo, basta hopi educativo pa kico, pasobra nos kier pa muchanan cuminsa puntra over di abuso di mucha. Y pa cu esaki nos invitacion awe na comunidad di Aruba pa asina bin diasabra awo, bo por busca bo ticket nan adelanta. Dia 30, e ta 5 or di atardi, na mesun caminda cu nos ta aki na e parke banda di Costa Linda. E ta cuminsa 5 or di atardi. Tur mucha cu bin registra lo ricibi un headband cu e pinwheel, cu ta e simbolo di abuso di mucha internacionalmente, of nan, si por ta mucha homber nan no kier esaki, nan por haya un banchi. Y e fondonan recauda lo bay naturalmente pa e parti di e programa di prevencion cu Fundacion Mi Voz Ta Bo Voz ta bezig cu ne. Dus e caminata ta solamente 3 kilometer, dus p'esey nos a haci un cortico pa muchanan por duna mee na esaki. Nos ta pidi tur hende pa bisti na blauw, esaki ta e color oficial di abuso di mucha. Y mi kier gradici Ibisa pa coopera cu nos den e caminata aki y tambe tur persona cu tin un ticket adelanta por pasa registra. Nos desde 4:30 ta cuminsa registra esaki, bo ricibi bo banchi di participacion y na final tambe nos tambe tin un dushi raspao pa tur mucha y tambe popcorn. Dus diasabra, dia 30, aki na banda di Costa Linda, pa 5 or di atardi, nos ta cuminsa registra di 4:30. E caminata su nomber ta Hunto pa Prevencion, mirando cu nos kier cuminsa focus mas tanto ariba e parti di prevencion di abuso di mucha, como tambe di abuso sexual, di locual nos ta para pe. Y tambe mi kier avisa cu nos ta dedica e caminata aki na señora Grace Maduro, cu ja, ta un pilar semper pa e fundacion, cu tambe a hiba su lucha aparte di abuso sexual di mucha, y pa esaki nos kier dedica esaki na dje. Ki ta e ruta? Bon, e ruta ta cuminsa aki na mes na Costa Linda, te na rotonde di Amsterdam Manor, dus ta 1.5 bay y 1.5 bin back. Dus esnan cu ta echt coredo of cu ta gusta cana por haci vuelta dos biaha, ya cu ta solamente 3 kilometer, pero nos ta encurasha mas tanto pa bin cu nos muchanan pa nos por cana hunto pa prevencion.